nelitum ethe tini chethan ponpo, lasi nang-arjudun dei ho, Mukro asor atum pen keduk kesung koson ma nang-arjudun tha. Ahok lo, nelitum dak border kerai si kedo atum lo. Border ke dak pen nelitum kilometer 5 kan. Nelitum pen kachedai si abang ke Mukro abang kali, Saba abang. Pu, dak pen ke left side na pu, nelitum Saba pen abang ke kilometer 5 hisap si. Si pu Mukro side abang ke dak pen kilometer 12 an bak do. Komanglong pen kilometer 12 an bak dolang. Mo nangtum humri dam lo tahai. Nangtum humri dam po. Maka labangso Mukro arong parong ni do. Aphrangsi mo nangtum hem chejeng ron pudam pulote lake chengsi a-Mukro abang. Lale Karbi Anglong ado hoilo. Laso aphrang hala dukandari do. Karbi Anglong arlo si hala Jaintia Hill pen nangkim vita agene kuming dispensary. Dispensary ta Karbi Anglong arlo si nangkim den. Amatsi hala nangtum damlo pulote hadak Chiri arong thepo doji. Chiri arong thepo do pen halabangso adung arai along dukandari dopikji. Lake Karbi Anglong arlo. Lapen ladak Langham do. La Langham along helo border pi kachip adim. Anpar ke hala pu a-Mukro arongsopi anatthu abang Meghalaya anatthu lo. Pu la, lapen dukandari kedo a-do-an amei Karbi Anglong. Lapen damthupo Amreng Sunpik. Amreng pen Lapangap. Mane hala Tapat he. Tapat pen Lapangap. Labangso arong adak along pinthor lo hidi he. Hidi keding pi do. Ding. Lasi pini arni nelitum akedo, akethak, akesung, akeboi katora abang ke nelitum ahin pen kachechini abang ke sung-olo dak, pini det lapu kali. Kai ahut tame Karbi pen Chomang, mane Jaintia atum pen kachibohong kachervo lason asai do. 2000 aningkan ta lason aphrang lo. Lapen penang le thot ta Karbi atum le halatum aphan kapisung meret le apot kali. Karbi atum adoi ahoi chechini paka jong bosi. Ha sar arni penta adoi ahoi bang adim, bang alongle ayo pulote ke sar atum penta lason klem amon lason damnon pu nangtoi. Mat pini arni anta ladak kedo a-Karbi atum labangso ahoi pen athak an ke nelitum kap ke lapen dam ta damde akam ta ave. Akam avedet jong bosi nelitum pini arni nangtum arjulongle oi inglong kedo a-Karbi atum tame, jar akhei atum tame, border dukha a-Karbi atum, Meghalaya alongle arlo, lapuson aka asai keklem nam pen Chomang atum kener. Chomang atum lapuson akangsai Karbi aphan phongbak dokoklo pura nangtum arjulongle tahan. Seta Karbi Anglong arlo abang ke jodap si nangtum nangkarjudunlong. Kopi apotsi nangkarjudunlong? Chokam amo anatthu abang ke ahok lo. Karbi Anglong pen Meghalaya, Meghalaya abang isu akatora chet.